Governu lansa ona autokarru via terrestre Babadook Express, Dili, Kupang. Governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun hamutuk ho Prezidente Repúblika no Asosiasaun Emprezária Mulher Timor-Leste, kinta ne'e lansa ona autokarru via terrestre Babadook Express, Dili, Kupang. Ministru Transporte no Komunikasaun iha nia diskursu hatete, lansamentu ida-ne'e hanesan oportunidade ida ba Timor-Leste atu adere ba ASEAN nian. Lansamentu ida-ne'e mós hanesan oportunidade ida importante atu Timor-Leste adere ba país membru organizasaun rejionál ASEAN nian. Hakarak hato'o mós katak ne'e hanesan loron ida ne'ebé maka atu kongratula setór privadu sira ne'ebé maka iha korajen atu investe iha setór ne'e, atu mellora servisu no hahú atravesa estrada fronteira liuhusi konektividade husi Dili, Timor-Leste ba Kupang, NTT, Indonézia, liuhusi movimentasaun autokarru fronteiru. Governu Indonézia liuhusi Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste apresia ho Governu Timor-Leste tanba halo ona kooperasaun di'ak. Bus and coaches Dili Kupang dan return ya. Nah, ini bagian dari komitmen kami bersama pemerintah Timor Leste dan pemerintah Indonesia untuk memfasilitasi connectivity antara Indonesia, khususnya NTT, dengan Timor Leste. Jadi ini akan berdampak luas untuk connectivity, untuk ekonomi, people to people contact, dan hal-hal lain nanti, sosial budaya nanti selainnya. Jadi ini satu terobosan baru antara kami, pemerintah Indonesia dan pemerintah Timor Leste. Kami sebagai pemerintah pastinya senang memfasilitasi untuk masyarakat Timor Leste maupun Indonesia, khususnya NTT, supaya mereka bisa memanfaatkan fasilitas yang telah kami rintis berdua, pemerintah Indonesia Timor Leste, dengan baik. Kita jaga dengan baik bersama semuanya. Kita harapkan semuanya sukses dan diberkati dengan fasilitas ini. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kongratula Asosiasaun Emprezária Mulher Timor-Leste tanba partisipa ona iha dezenvolvimentu nasionál. Ho nune'e, Xefe Estadu promete ba futuru sei kontinua apoiu indústria ki'ik sira. Parabéns ba Babadook, parabéns ba emprezárias Timor-Leste. Ita-boot sira hatene, iha ha'u-nia prezidénsia, ha'u kedas unidade ida kona Women Economic Empowerment. Ne'e duni, ita haree feto Timor mós iha jeitu loos ba business. I presiza apoiu liután. I ha'u espera ke ba oin tinan ida-ne'e ha'u bele oferese tiga roda foun ida, electric ou não electric, ba tiga roda hotu-hotu iha Dili laran. Hafoin halo lansamentu ba autokarru Babadook Express, hahú kedas halo operasaun Dili Kupang. Autokarru Babadook Express ne'e kompleta ona fasilidade hanesan AC, kadeira ba pasajeirus hamutuk 33, wifi gratuita, Bluetooth, televizaun no toilet. Hilário Gusmão, Frederico do Nascimento, GMN.